Lögregla rannsakar meðal annars hvort á kampavínsklúbbnum Shooters hafi verið stunduð skipulögð brotastarfsemi eins og vændi, mansal, fíkniefnasala og peningaþvætti. Myndskeið af staðnum sýnir að þar var seldur nektardans. Forsætisráðherra segir að 82% af launahækkun á skömmum tíma geti ekki talist hófleg. Launahækkun bankastjóra Landsbankans gangi þvert gegn starfskjarastefnu ríkisins. 20 rúmenski verkamenn sem unnið hafa hjá íslenskri starfsmannaleigu fá neyðaraðstoð frá Kópavogsbæ í viku sem felur í sér húsnæði og mat. Mennirnir hafa miklar áhyggjur á framtíð sinni á Íslandi. Trump Bandaríkjaforseti undir miklum þrýstingi þessa dagana en það stefnir í aðra lokun alríkisstofnana undir lok vikunnar. Metfjöldi demókrata hefur boðað framboð gegn honum í næstu kosningum. Það er ekki gott hjartahnoð nema að rifbeinsbrotni. Þetta segir maður sem lifði af hjartastopp. Hann samfagnaði í dag bjargvætti sínum sem var útnefndur skyndihjálparmaður ársins. Komið sæl. Í tilefna degi íslenska táknmálsins eru fréttir kvöldsins táknmáls túlkaðar á RÚV 2. Sala á nektardansi hefur viðgengist á kampavínsklúbbnum Shooters í Reykjavík nokkurt skeið. Þá leikur grunur á að þar hafi farið fram skipulögð brotastarfsemi, vændi og jafnvel mansal. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu innsiglaði staðinn helgina. Fréttaskýringaþátturinn Kveikur hefur á undanförnum mánuðum unnið að fréttaskýringum vændi á Íslandi. Í því skyni að kanna hvað ætti sér stað inni á kampavínsklúbbnum Shooters sendi Kveikur manninn í klúbbinn. Í fyrstu var farið í könnunarferð og þá var útsendara Kveiks meðal annars boðið að kaupa eiturlyf og vændi. Síðar fór hann með falda myndavél og bauðst þá, fyrir ákveðna upphæð, að fara á efri hæð staðarins í fylgd erlendrar konu og þetta er það sem hann borgaði fyrir. Kveikur bar myndefnið undir lögregluna á höfuðborgarsvæðinu í ársbyrjun. Er eitthvað grá lína eða er það alveg skýrt að nektardans sé bannaður á Íslandi? Það fer kannski svolítið eftir hvort þetta sé kynferðislegum toga eða ekki. Hvernig leggur mat á það hvort það sé kynferðislegum toga eða ekki? Það verður þá bara með það aðstöða hverju sinni og... Ef ég myndi sýna þér hérna myndband, gætið þú þá sagt mér hvort þú myndir telja það vera kynferðislegum toga eða ekki? Já, já. Þú sérð alveg hvað samt er í gangi þarna? Já, já. Þetta er alveg ólöglegt. Myndir þú segja að þetta væri ólöglegt? Já, ég myndi segja að þetta myndi algjörlega geta fallið þar undir. Má ekki alveg færa rök fyrir því að þetta sé vændið. Það eiga ákveðna reglur að gilda um þetta. Þannig að það er meða við það og þá er þetta ekki í samræmi við það. Þannig að þetta er ólöglegt að þín mati? Já, meða við þessa birtingamyndi ef þetta tekið inn á svona stað, þá myndi ég telja það svona fljótt að liti. Og verðið þið þá ekki að fara að reyna að gera eitthvað í þessu? Jú, sjálfsagt væri það mjög æskilegt að við myndum gera það. Þetta er á margan hátt hérna flóknar aðgerði sem að þarf að fara í og bara matið okkar hefur verið það kalt að við höfum talið okkur vera með brýnni verkefni á borðinu. Kveikur sýndi einnig Heiðu Björgu Hilmisdóttur, formanni ofbeldisvarnaráðs Reykjavíkur, myndskeiðið. Hvers vegna eru slíki staði með rekstraleyfi í Reykjavík? Við getum ekki komið í veg fyrir, við getum ekki valið hvurslags barir opna og þeir fá vissulega leyfi sem vínveitingastaðir. Það er tryggt að það sé engin lokuð rými, það er tryggt að það sé farið að öllum lögum og reglum. Það er ekki ólöglegt að opna slíkan stað. Hérna, mér langar að sýna þér hérna myndband sem að við tókum inn á einu svona stað. Þannig að ykkur gengur ekkit sérstaklega vel. Nei, ekki með þetta. Hvað finnst þér um þetta? Nei, mér finnst þetta auðvitað hræðilegt, sko. En þetta er hérna rétt hjá. Þetta ætti ekkit að fara fram hjá neinum, hvað er í gangi að hana? Nei. Hvorki ykkur en ég eftirlitsmönnum eða lögreglu? Eða sýslumanni, nei. Akkurat. Og það er kannski þessir aðilar allir sem þurfa aðeins að setjast yfir það og bara skoða virkilega grundigt hvað er hægt að gera. Lögreglu hefur borist fjöldi ábendinga frá því í haust mögulega brotastarfsemi á Shooters.
Svo virðist sem eftirgrennslan Kveiks hafi orðið til þess að meiri þungi hefur verið settur í rannsókn á staðnum en helgina innsiglaði lögregla hann. Kveikur hefur heimildi fyrir því að grunur leiki á að þar hafi farið fram skipulögð brotastarfsemi. Auk nektardans sé verið að rannsaka hvort þar hafi farið fram fíknefnasala, vændi, mansal og peningaþvætti. Samkvæmt tilkynningu lögreglu helgina hafði hún afskipti af 26 einstaklingum og færði 10 þeirra á lögreglustöð. Umfjöllun Kveiks vændi á Íslandi verður á dagskrá á næstu vikum. Forsætisráðherra segir að launahækkun bankastjóra Landsbankans sé óskiljanleg og gangi þvert á starfskjarastefnu ríkisins hóflegan samkeppnishæf laun. Skýra þurfi stefnuna betur. Mánaðarlaun Lilju Bjarkar Einarsdóttur bankastjóra Landsbankans sem í eigu ríkisins hafa hækkað 82% frá því ákvörðunum laun hennar voru færð frá kjararáði til bankaráðs Landsbankans árið 2017. Launin eru nú 3,8 milljónir á mánuði. Þrátt fyrir ítrekkaðar tilraunir hefur ekki náðst í Helgu Björk Eiríksdóttur formann bankaráðsins en forsætisráðherra segir þetta óskiljanlega ákvörðun. Við höfum lagt hér fram frumvarp það að laun æðstu embættismanna skulu hérna í frá vera fast bundin launaþróun á hinum opinbera markaði. Þannig að mér finnst þessi ákvörðun auðvitað úr öllum takti við bæði stefnu stjórnvalda og umræðu samfélagsins þar sem auðvitað standa yfir kjarasamninga umræður. Þáverandi fjármála og efnahagsráðherra beindi árið 2017 tilmælum til félaga í eigu ríkisins að þau skyldu setja sér hóflega en samkeppnishæfa launastefnum. Nú stendur í starfskjara stefnu hins opinbera að laun skuli vera hófleg en samkeppnishæf. Og það þarf þá að spyrja þeirra spurninga við hvern er þá verið að miða þegar talað samkeppnishæf laun því þessi laun eru auðvitað til dæmis langt fyrir ofan fjármála og efnahagsráðherra sem fer með málefni bankanna í gegnum bankasýslu ríkisins. Hófleg, já er 80, sko ég þekki ekki þann veruleika þar sem 82% af launahækkun á þessum skamma tíma gæti talist hófleg. Katrín telur að taka þurfi starfskjara stefnuna til endurskoðunar og fastbinda hana miklu betur ef stjórn Landsbankans kýsa túlkana með þessum hætti. Tilmæli hafa verið sendt til stjórna þessara fyrirtækja en leið erum við bundin af þeim fyrirmælum lagana til dæmis þegar kemur á fjármálafyrirtækjum og það þarf að gæta armslengdar og vilji stjórnvalda þarf að birtast með skýrum hætti eigendastefnu og starfskjara stefnu. Þá þarf bara að skrifa vilja stjórnvalda skýrar út því ég held að stjórnin eigi ekkit að dyljast hver hann til að mynda eftir ákveði var að leggja niður kjararáð og leggja fram nýtt frumvarp fyrirkomulag launa æðstu embættismanna. Bankaráð Landsbankans sendi frá sér yfirlýsingu klukkan 6 í kvöld þar sem segir að gagnrýni á launahækkunina sé skiljanleg en hækkunin sé í samræmi við starfskjara stefnu bankans. Laun bankastjórans hafi fyrir hækkunina verið lægri en laun æðstu stjórnenda hjá öðrum stórum fjármálafyrirtækjum. En Drífa Snædal, forseti ASÍ, þú ert hingað komin. Forsætisráðherra talaði það hérna áðan að þetta væri úr öllum takti við þær kjaraviðræður sem að nú standa yfir. Hver eru þín viðbrögð við þessum tíðindum? Já, minnst þið það bara úr öllum takti við allt, ekki bara kjara viðræður og það skiptir ekki máli hvort svona hækkanir koma fyrir undirritun kjarasamninga eða eftir. Það eru jafn siðlausa fyrir það. Gjaldkeri í banka, grunnlaun hans 340.000, bankastjóri með 11 sinnum það, það er taktlaust. Heldur það að þetta hafi einhver áhrif á kjara viðræðunar? Allt telurinn í kjaraviðræður núna. Þær eru á bara mjög viðkvæmu stigi og auðvitað hérna telur allt svona inn í þær viðræður. Ætlar ASÍ að beita sér eitthvað gegn þessum með formlegum hætti? Sko, ég held að besta leiðin til að beita sér gegn svona er að setja meiri þunga í hátekjuskatt. Að því að við erum með þetta jöfnunartæki sem er skattkerfið og við þurfum bara að beita því gegn svona rugli. Takk fyrir þetta, Drífa Snædal. Þá eru Kópavogsbær ætlar að bjóða 20 rúmenskum verkamönnum sem hafa unnið hjá starfsmannaleigu neyðaraðstoð í viku. Mennirnir óska eftir því að fá vinnu á nýjum stað. Í síðustu viku fóru fulltrúar frá ASÍ ásamt lögreglu að skoða aðstæður rúmenskra verkamanna sem hafa unnið hjá starfsmannaleigunni mönnum í vinnu. Mennirnir bjuggu alltaf 10 saman við mjög þröngan kost í Kópavogi og var 50.000 króna húsaleiga dregin af launum hvers þeirra. Launin sögðu þeir vera undir lágmarkstaxta. Í dag fóru mennirnir á fundi á Vinnumálastofnun ásamt fulltrúum Kópavogsbæjar, Eflingar og ASÍ. Sko, það sem kom kannski helst út þessu fundi að félagsmaður í Kópavogsbæ hefur að hefja neyðaraðstoð til þess að koma að finna húsnæði, er búin að finna húsnæði handa megnið á hópnum og margt aðstoð.
Þá hefur Efling kjaramál þeirra til skoðunar og er að afla gagna til þess að ganga úr skugga að mennirnir hafi fengið rétt laun fyrir sína vinnu. Toată lumea încearcă să facă ceva pentru noi. Deocamdată cam încă nu știm nimic sigur. Că este vorba doar pentru o săptămână, după aia nu se știe mai departe ce se va întâmpla. Dar totuși se luptă lumea pentru noi, ce mi se pare mie. Și na, deocamdată cam asta e. Caldare segir að mennirnir hafi miklar áhyggjur af því hvernig málin þróast. Păi, nu suntem într-o situație prea plăcută. Suntem, după cum vedeți, care suntem poate, fără servicii, fără cu familia acasă, pe lângă persoanele care suntem noi de față aici, mai sunt fără alte persoane care avem în spate familii, copii și așa mai departe, poate să fie bolnavi, poate să fie, nu știu. Sko, við núma að stofna einn áttu að reyna að finna handaðum störf og að gera ef eitthvað vant að menni vinnu að hafa samband við vinnum að stofnu þá og óskæfti þegar framlega til vinnu. Da, și de asta aș vrea dacă toți patronii de companii, dacă poate să ne ajute, că suntem și muncitori calificați printre noi, să ne ajute să ne găsim de lucru, că suntem oameni muncitori, de asta am venit aici, nu am venit să facem prostii. Vă rog din inimă toată lumea să, dacă puteți să ne găsiți de lucru. Fleiri konur hafa lýst yfir framboði gegn Donald Trump Bandaríkjaforseta en nokkru sinni gegn sitjandi forseta, þótt enn séu tæp 2 ár til forsetakosninga. Kosningabaráttan fyrir forsetakosningar í Bandaríkjunum á næsta ári löngu hafin og búist við allt að 40 demokratar bjóðið fram krafta sína gegn Donald Trump. Óvinsældir forsetans eru helsta ástæðan fyrir þessum mikla fjölda, en rúmur þriðjungur styður Trump samkvæmt flestum könnunum. Listinn langur og öldungadeildarþingmaðurinn Amy Klobuchar bættist við í gærkvöld. Þar eru fyrir tækni mógúllinn Andrew Yang, öldungadeildarþingmennirnir Cory Booker og Elizabeth Warren, John Delaney fyrirverandi þingmaður, Julian Castro borgarstjóri í San Antonio, öldungadeildarþingkonurnar Kamala Harris og Kirsten Gillibrand, Marianne Williamson rithöfundur, Tulsi Gabbard þingkona og borgarstjórinn Pete Buttigieg. Mun fleiri liggja enn undir feldi og bíða eftir rétta tækifærinu. Óvíst hvort eitthvert þessara leggi í Trump en draumur margra demokrata að Joe Biden, fyrirverandi varaforseti, fari gegn Trump með nýstirnið Beto O'Rourke sér við hlið. Þeir séu hinn fullkomna blanda, Biden traustur og höfðu til fjöldans og Beto hafi náð sérstaklega vel til kvenna, innflytjenda og ýmissa minnihlutahópa í kosningum öldungadeildar þingsæti í Texas í haust. En þetta eru tveir hvítir karlar og ólíklegt að það fari vel í fjöldan, miðað við þann mikla fjölda kvenna sem lýst hafa yfir framboði. Það eftir ár til forkosninga í Iowa og demokratar vilast finna töluverðan meðbyr eftir sigur í fulltrúadeildinni og lokun alríkisstofnana sem kemur en sem komið verð niður á Trump. Það kemur að nýju til lokunar á föstudag takist ekki samningar en viðræður sildu í strand helgina. Fátt bendir til að sátt sé í sjónmáli og því stefnir í að alríkisstofnunum verði lokað að nýju. Síðast var lokað í 35 sólarhringa og það kostaði 11 miljardar bandaríkjadala. Prófessor við Háskóla Íslands segir að styrkja þurfi miklu betur döff samfélag á Íslandi og heyrnarskert börn séu oft félagslega einangruð. Dagur íslenska táknmálsins í dag. Táknmálsfréttina byrjuðu árið 1980, það var einmitt í nóvember og þetta var sko, fyrsta skipti að, sem við vorum með táknmálsfréttir hérna á Íslandi sko, í Evrópu og Norðurlöndunum. Sigurlín segir að bæta þurfi viðhorf til döff samfélagsins. Það sé auðvelt ef fólk setur sig í auknum mæli í spor döff fólks. Þannig að vissulega hefur margt verið gert vel en samt er... Já, það svolítið svona stundum klappa á kollinn á manni liggur við og sagt, jæja, jú, þú getur þetta. Í staðan fyrir að gefa okkur bara tækifæri, gefa okkur pláss til að vera við sjálf. Prófessor í íslensku við Háskóla Íslands og varaformaður málnefndar íslenskt tákmál segir stöðu heyrnarskertra barna á Íslandi ekki nógu góða. Og það þarf að huga og styrkja miklu betur þetta döf samfélag. Þetta er þetta gífulegt hagsmunamál fyrir einstaklingana og auðvitað líka fyrir íslenskt samfélag. Að við hugum betur að þessum málum og það þarf bara vitunda vakningu. Sigríður segir að döff börn fái ekki nógu gott táknmálsumhverfi strax frá fæðingu til að byggja upp sterkt málkerfi. Þó að skóli án aðgreiningar sé
mjög jákvæður á mörgu leiti og gerir margt gott þar að sjálfsögðu. Þá samt sem áður er spurning hvort það virki nógu vel fyrir þennan hóp af því að heyrnarlaus og heyrnarskert börn þau þurfa öflugt málsamfélag þar sem að íslenskt táknmál er talað og það einhvern veginn tekst ekki alveg að byggja það upp eins og staðan er í dag og þessi börn er líka gjarnan félagslega einangruð og sem sagt hafa ekki þetta málsamfélag sem sagt. Íranar fögnuðu í dag 40 ára byltingarafmæli og 100.000 komu saman á Asadi torginu Teheran í morgun og hlýddu á ræðu forsetans Hassans Rouhani. Í dag er hápunktur hátíðahaldana sem hófust 1. febrúar þennan dag árið 1979. Sneri Khomeini erkiklerkur heim og úr útlegð og Rouhani sagði í ræðu sinni í morgun að hann hefði bundið enda á langvarandi harðstjórn og ósjálfstæði Írans. Khomeini vandaði Bandaríkjunum og Ísrael ekki kveðjurnar og sakaði ríkinu samsæri gegn Íran. Þeim takist ekki ætlunarverk sitt og Íranar muni halda áfram að þróa flugskeyti til að verjast utanaðkomandi ógn. Skyndihjálparmaður ársins 2018 segir ómögulegt að lýsa því hvað fór í gegnum hugann þegar hann bjargaði lífi hlaupara með hjartahnoði í fyrra. Þeir eru góðir vinir í dag og sameinuðust þegar viðurkenningin var veitt. Öryggismál heimilisins voru umfjöllunarefni dagsins þegar 1-2 dagurinn var haldinn hátíðlegur. 13 börn fengu verðlaun í eldvarnagetraun og Guðni Ásgeirsson var valinn skyndihjálparmaður ársins. Guðni hélt Oddi Inga sinni á lífi með hjartahnoði eftir hann hné niður. Oddur hafði fundið fyrir svima og slappleika á æfingu. Ég svona búinn að kannski fara 500 metra þá fæ ég aðsvif og það líður yfir mig. Meira faktískt veit ég ekki fyrir ég vakna í sjúkrabílnum. Þetta er ólýsanlegt, með ást að það er heila eilíð, en veist, fyrstu aðalega sem koma að var sérsveitabíll sem var hann í nágrenninu og það er inn á 5 mínútum eftir að þetta gerist, en höfuðað mér var búið öskar, veist, er ekki einhver að koma. Guðni fór á skyndihjálparnámskeið í menntaskóla. Hann hefur einnig verið duglegur að sækja árleg örnámskeið í vinnunni. Það var einmitt síðasta námskeiðrunni sem maður ýtti mér út í það að bregða strax við, byrja að hnoða, ekki bíða, eftir leiðbeiningum frá neðalínu. Það er rjúpesprauti. Já, það er rjúpesprauti og mjög og hérna, þetta er, þeir segja að það sé ekki gott hnoða nema að rjúpesprautir viðkomandi. Dagurinn var mikill gleðidagur fyrir þá tvo sem eru orðnir góðir vinir. Hvernig líður þér í dag? Alveg óendanlega þakklátur. Og bara koma hingað og fá að taka þátt í þessu og ég bara mér er svo dásamlegt að Guðni skuli vera valinn hérna skyndihjálparmaður ársins. Og bara hann er svo góð fyrirmynd okkar allra sko. Er þetta tilfinningarík stund í dag? Mjög. Ég bara á bátt með mér sko, bara tala þetta. Þetta er ólýsanlegt, það er eitthvað sem gerist og maður bregst við. Ef þetta er einhver störandi inni þá held ég að þú getur brugðist við. Rétt. Og þessu tengt, alltaf 100 manns æfa nú viðbrögði stóru snjóflóði á skíðasvæðinu í Hlíðarfjalli. Þar er miðað við að á annan tug skíðafólks hafi lent í flóðinu. Ágúst Ólafsson fréttamaður er í Hlíðarfjalli. Ágúst, þarna lítur allt út eins og það hafi orðið alvarlegt slys. Já, heldur betur. Þetta er gríðlega stór aðgerð sem hér er verið að æfa og hér hefur verið að fylgjast með mönnum sem að eru að leita fólki hér í snjóflóði og grafa það upp og eins að hlúa að slösum hér út um svæðið. En Anton, segðu mér, þetta er stór aðgerð og svona, já, hvað á að það að gerst hérna? Hér á að falli snjóflóð, í nágrunni skýðast á Hlíðarfjalli og innvolverar eru hópur skíðamann og annar hópur göngumanna sem var fyrir þessu. Fjöldin er svona í kringum 10, það er ekki alveg búið að komast að þérna þá. Og þetta er, semst, hér er ræfa viðbrað við viðbraðsáallun sem er búin að vera hérna í þróun síðustu 5-6 árin. Og hérna, og hefur ræfð reglulega á hverju ári síðan þá. Hann, ja. Og þið eruð hérna á já, svæði sem að hafa fallið snjóflóð, þannig að þetta er í sjálfum sér alvara á bakvið æfinguna, þetta er að svæði sem að þetta getur gerst. Rétt. Þessi æfing hefur verið haldin, þá höfum við alltaf æft á í rauninni þekktum flóðfarvegum. Uppalega var ætlunin að halda þessa æfingu hérna ofar, þar sem að upptökusvæði nýju lyfturna verður þegar hún kemur hérna næsta öftur. En vegna aðstæðna þar uppi þá færðum við aðgerðina hérna neðar og erum að æfa hann hér við öruggar aðstæður en á raunverulegum flóð í sögulega þekktum flóðfarvegin. Það kæfir þetta Anton og
Hérna fyrir aftan mig er bara rétt verið að grafa upp konu sem var hér á kafi flóðinu og ja, þetta gæti verið stór slys ef þetta væri alvara og það hittist og skemmtir það til að þetta er á einn deginu þó svo að það hafi alls ekki verið skipulagt, það er algjör tilviljun en við segjum þetta gott, Marí og Hlíðarfjalli og kveðjum hérna. Takk fyrir þetta, Ágúst Ólafsson. Og þá að veðri, í nótt gengur í sunnan hvassviðri eða storm á vestanverðu landinu og jafnvel 20 til 25 metra á sekúndu á Snæfellsnesi í fyrramálið. Rigning eða slydda í flestum landshlutum og hlánar en hægari vindur á austanverðu landinu. Það lægir og styttir upp suðvestan til tíma eftir hádegi en það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer betur yfir veðrið að loknum íþróttum. Og Einar, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósinu kvöld? Við ætlum að rifja upp kosningarnar. Persónuvernd segir að borgin hafi brotið persónuverndalög með rannsókn sinni á kosningaþáttöku ungs fólks, eldri kvenna og erlendra ríkisborgara fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar og minnihluti núna segir að þáverandi meirihluti hafi verið að reyna að misnota fjármuni borgarna til þess að ná sínum kjósendahópum á kjörstað. Og þetta nú dálítið alvarlega ásökun. Og þær koma hingað Hildur Björnsdóttir frá Sjálfstæðisflokki og Kristín Soffía Jónsdóttir frá Samfylkingunni. Takk fyrir það, mér sem ekki því. En það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttafréttir kvöldsins og við skulum sjá það helsta sem verður í þeim. Bikarvika körfuboltasambandsins er hafin. Spennan er mikil hjá leikmönnum liðana sem leika í Laugardalshöll. Það finnst öllum bara geggja að komast þarna og þetta svona draumur hjá mörgum heldig. Spennan í topparáttu úrvalsdeildar karla í handbolta í algleymingi og betur fór en áhorðist eftir slys á HM í Alpagreinum í dag. Þetta og fleira í íþróttafréttum hér að loknum fréttum. Og áður kveðum ykkur rétt að renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Lögregla rannsakar meðal annars hvort á kampavínsklúbnum Shooters hafi verið skipulögð brotastarfsemi eins og vændi, mansal, fíkniefnasala og peningaþvætti. Myndskeið af staðnum sýnir að þar var seldur nektardans. Forsætisráðherra segir að 82% launahækkun á skömmum tíma geti ekki talist hófleg. Launahækkun bankastjóra Landsbankans gangi þvert gegn starfskjarastefnu ríkisins. 20 rúmenskir verkamenn sem unnið hafa hjá íslenskri starfsmannaleigu frá neyðaraðstoð frá Kópavogsbæ í viku sem felur í sér húsnæði og mat. Mennirnir hafa miklar áhyggjur á framtíð sinni á Íslandi. Trump Bandaríkjaforsetur undir miklum þrýstingi þessa dagana en það stefnir í aðra lokun alríkisstofnana undir lokvikunar. Metfjöldi demókrata hefur boðað framboð gegn honum í næstu kosningum. Það ekki gott hjartahnoð nema maður rifbeinsbrotni, þetta segir maður sem lifði af hjartastopp. Hann samfagnaði í dag bjargvætti sínum sem var útnefndur skyndihjálparmaður ársins. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir eru í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 kvöld, ég verð með ykkur hérna þá, svo má alltaf finna nýtíðindi á rúf.is. Takk fyrir ykkur samfylgdina og verið sæl.